Sal barliya Tipra Mothao twrwk twrwk twi ban kuwagwi twi torwi phaimani hai salbrumno Tipra Mothani bana rommani. Bwskangni ADC chongbarino naharwi tabuk Tipra Motharok siring achugwi tongya, kwrwng kwrwng thaio nokhla pandarok songchawi tongo. Abaikano yang sat Demthora Kochuthora ADC constituency bai khopjaknai yang West Kathalchora ADC village Kutichora ward nong 4o Tipra Mothani kaisa awaimung nokhla panda songchajakmani. O awaimung nokhla pandao no joining panda bo haino wngkha Tipra Mothani. Pas nukhungni 17 voter BJP yakarwi Tipra Mothani bana romphailaikha. Tei bana yapharwi Tipra Mothao lamsogwi naharkha MDC Dhirendra Debbarma. Bono karwi manjakha Tipra Mothani juda juda adongrok. Tinini o nokhla pandao kuchuk khatung khajani bisingtwino awaimung bai baksa joining wngmani bai belaino borok kwbang nukjakha Tipra Mothani tei bwskang salobo pal baksa kheno samung khlainai hinwi kok narwklaino tinini o joining panda khlaijakha. Long live! Long live! Long live! Tipra Motha long live! Long live! Long live! Bubagra long live! Long live! Long live! TWF long live! Long live! Long live! TWF long live! Long live! Long live! YTF long live! Long live! Long live! ECF long live! Long live! Long live! আজকে বিজেপি থেকে আগত তাদেরকে স্বাগত, হাজার হাজার স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। আজকে বিজেপি থেকে তিপ্রা মথাতে আগতদের হাজার হাজার স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। Tini BJP ni phainai rokno hajar hajar swagotom. Swagotom, swagotom. Tini BJP ni Tipra Motha joining rinai rokno hajar hajar swagotom. Swagotom, swagotom. BJP ni Tipra Motha joining rinai rokno hambai janao. Janao, janao. Bubagra ki. Hambai norok press media rokno. Chwng tini West Kathalsora ADC village under 7 nong Demsora Kochusora ADC constituency. West Kathalsora ADC village ni Kukisora para o chini Manipuri, chini bwthwi bai kurungjak borok bo, agi chini laibuma bo borok kurungjak, borok tini hai jora o pas poribar ni 17 voter Bubagrano hamjagwi, Tipra Mothano hamjagwi, tini Bubagra bai baksa tongnai hinwi borok bo tini phaikha. Chwng tini borok lamjagwi nahakha chini Anchalik Koromsani Vice President Nobin Chandra Reang, tai kwbangma oroni leadership tongnai Vice Chairman rok tongo, YTF rok bo tongo, TW rok tongo, chwng bono lamsogwi nahakha, hambai.